أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеца нолъ къаси барааталъул сордоялъ бицана инсанасул ризкъи гӀатӀилъиялъе сабабал. Жакъад дие бицине бокьун буго гьелъул гӀаксалда инсанасе ризкъи нахъ чӀвалел сабабал, инсан факъирлъиялде, мискинлъиялде вачунел сабабал. Ва нилъеца абулеб буго, инсан абураб мехалъ, цохӀого цо бусурбанчи гуревги, цадахъ киналго гӀам гьарунги. Ва гьелдаго цадахъ дие бокьун буго жакъад гьаб дуниялда лъугьунеб бугеб жо данде кквезе аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисазда. ГӀам гьабун тӀолабго инсанияталъул дуниялалдаго ва гьединго цинги хас гьабун бусурбабазеги. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисазда щиб бицунеб бугеб жакъа дуниялалъ лъугьунеб бугеб жоялъулали. ТӀоцебесеб иргаялда инсанасе ризкъи нахъ чӀвалеб жо, хас гьабун бусурбанчиясе, гьеб ккола инсанасухъа лъугьунел ругел мунагьал. Имам АхӀмадица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن الرجل ليحرم الرزق بالذنب يصيبه». ХӀакълъунго, инсан жив махӀрумлъула ризкъиялдасан жинца гьабурал мунагьал гӀасилъаби сабаблъун. ГӀам гьабун абунани, инсанас гьарулел мунагьаз ризкъи нахъ чӀвала чиясе. Цинги гьаб ризкъи нахъ чӀвай абураб мехалъ, нахъеги гьаб бакӀалда суал баккизе бегьула, Аллагьасул ризкъи къадар хвараб гьечӀищ киназего абун. Гьединго инсанасе гӀумру къадар хвараб бугеб кинигиха. Нилъеца цебехунги бицухъе, Аллагьасул хӀукму букӀуна кӀиго батӀияб, кӀиде бикьун буго гӀалимзабаз. Цо букӀуна аль-къадаул мубраму, жиб хисулареб хӀукму. КӀиабилеб букӀуна аль-къадаул мугӀаллакъу, жиб хурхинабураб хӀукму Аллагьасул. Хурхинабураб хӀукмуялъул аб магӀна бичӀчӀизе ккола, мисалалъе, цо чияс тӀаде бачӀунеб балагь бачӀинехъин букӀараб, жинца дугӀа гьабун нахъ чӀвараб. ДугӀа гьабун букӀинчӀеб анани, гъоб балагь тӀаде бачӀинзе букӀараб. Гьанже гъодиналда абула жиб хурхинабураб хӀукмуйила абун. Гьанже гьаб хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца инсанас гьарулел мунагьаз ризкъи нахъ чӀвала абураб, гьалъулги кӀиябго магӀна буго. Яги гьалъул загьирияб магӀна, хӀакъикъаталдаги мунагь гьабураб мунагь сабаблъун инсанасе щвезе толаро ризкъи. Гьединго цинги кӀиабилеб магӀнаги буго гьалъул, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «نفث روح القدس في روعي». РухӀул Къудус, ай Жибрил малаикас, гӀалайгьиссалам, дир рекӀелъе рехана: «أن نفسا لن تخرج من الدنيا حتى تستكمل أجلها». ХӀакълъунго нафс, рухӀ бугебщинаб жо гьаб дуниялалъул рокъосан инаро, жиндие цӀараб заман рагӀалде щвечӀого. «وتستوعب رزقها», гьединго жиндие хъвараб ризкъиги щвечӀого, ризкъиги лъугӀичӀого, рухӀ бугебщинаб жо гьаб дунияласан инаро. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فأجملوا في الطلب، ولا يحملنكم استبطاء الرزق أن تطلبوه بمعصية الله». Элъ нужеца ризкъи тӀалаб гьабе, нужее Аллагьас хъвараб жо щвезе буго, кин щунги щвезе буго. Элъ нужеца ризкъи тӀалаб гьабиялъулъ хӀалал нухдасан тӀалаб гьабе гьеб. Ризкъи кватӀунин абун, элъ нуж рачунге, элъ нуж тӀамуге ризкъи тӀалаб гьабизе, Аллагьасеги гӀасилъун хӀарамаб нухдаса. «فإن الله لا ينال ما عنده إلا بطاعته», абулеб буго аварагас. ХӀакълъунго, Аллагьасда аскӀоб бугеб жоялъе инсан щоларо Аллагьасе мутӀигӀлъиялъун гурого абун. Цинги гьаб хӀадисалда бицухъе, инсанасе хъвараб ризкъи щвечӀого инсан холаро абулеб бугелъул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Элъ цинги гьаниб суал баккула, мунагь сабаблъун, гӀасилъун Аллагьасде Гьелъ ризкъи кин нахъчӀвалеб абун. Гьаб хӀадисалда нахърилълъун, гьаб хӀадисалъул магӀна гьабун, гьеб ризкъи нахъчӀваялъул магӀна ккола чиясул ризкъиясан баракат бахъи. Баракат бахъи. Дуе гъуго бачӀунеб зарплатаги бачӀина, жеги цӀикӀкӀунги бачӀине ресги буго, амма бачӀарабго сагӀаталъ дур ине бакӀ букӀуна хӀадурун. Яги дур рокъоса чагӀи унтун рукӀуна, яги мун унтун вукӀуна, яги дуе сундулъниги квалквал ккун букӀуна, гъов квалквал решать гьабизелъун дуца гъов гӀарац боцӀи хвезабизе ккола. Ну, палхӀасил, гьаб хӀадисалъул магӀна: ризкъи бачӀунеб бугонаниги, баракат бахъе дур боцӀудаса, баракатлъунгутӀи. Гьеб буго жакъа хӀакъикъаталда нилъер гӀемерисезул кинабго бугеб унти. Ризкъи бачӀунеб буго гӀемерисезул рокъобе, гӀемерисез гӀарз бахъулеб буго, баракат лъолеб гьечӀо. Щвараб лъачӀого унеб буго абун. Гьанже ургъизе кколаха нилъ, нилъеда гощ гӀайиб бугеб? Щай гъодин нилъер баракат гьечӀого гъо ризкъи унеб бугебали рокъоса? Гьеб гӀам гьабун абунани, цинги мунагьал сабаблъун руго инсанасул ризкъи нахъчӀваялъе. Гьанже хас гьабун абунани, хасал мунагьал руго, гьел мунагьал гьариялъ инсанасе ризкъи нахъчӀвалел. Гьезул тӀоцебесеб гьеб ккола зина. Зина, диналъул вацал, жакъа къоялъ нужеда кколеб батила, дидаги кколаха хӀакъикъаталда. Цинги дун эб агьлуялде гъорлъе кколарого ватила, зина гьечӀин халкъалда гьоркьоб абун. ХӀакъикъаталдаги, церехун рукӀарал саназдасан щинаб лъагӀелалъ тӀадиясе тӀаде зинаялъул процентал гӀам гьабун абун дуниялда цӀикӀкӀунел руго. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀали асхӀабас жиб бицараб хӀадисалда: «في الزنا ست خصال». Зинаялъулъ буго анлъго пиша. «ثلاث في الدنيا وثلاث في الآخرة». Лъабго буго дуниялда, лъабго буго ахираталда. Дуниялда ругел абунани, тӀоцебесеб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев зина гьабулев чиясул гьайбат уна гьурмадаса. Гьесул гьурмадаса гьайбаталъул нур уна. Гьев чиясасан бокьараб мехалъ бокьараб жо ожидать гьабизе рес букӀуна гьев чиясасан, божизе бегьуларо гьесда. Гьединаб хӀал гьесде тӀаде бачӀуна зинаялъул чиясе. Хадубги абулеб буго аварагас: «ويورث الفقر». Зинаялъ цадахъ тӀаде цӀала факъирлъи, мискинлъи. «وينقص العمر», лъабабилеб. ГӀумру нукъсан гьабула. ГӀумру дагь гьабула чиясул. Гьабги нахъеги гъобго магӀна бачӀуна гьаб бакӀалдагиха. Аллагьас хъвараб гӀумру чиясе рагӀалде щвечӀого хутӀуларо. ГӀумру нукъсанлъиялъул магӀна гьаб бакӀалдаги букӀинзе рес буго. 100 сон бананиги, чанги ругелъулха гӀемерал сан арал чагӀиги. Жиндасан я гӀагарлъиялъе, я жамагӀаталъе, я жиндир диналъе щибниги пайда гьечӀев чи. ВукӀанищ? ВукӀана. Мунагь чура абизе ракӀ бачӀунарев. Гъосул баракат бахъунха. Гъосул 100 сон бананиги, жиндихъа щибго жо гьабунго рагӀаде бахинчӀого. Гьанже хадубги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ахираталъ ругел лъабгоял абунани, гьелъ Аллагьасул ццин тӀад гьабула, гьелъ хӀисаб захӀмат гьабула чиясе ва гьелдалъун жив жужахӀалъуге рехула абун. Хадубги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يا معشر المهاجرين، خمس إذا ابتليتم بهن». Ле, мугьажирзаби, абун хитӀаб гьабулеб буго аварагас дол Маккаялъул агьлуялде, Маккасан гьижра гьабун рачӀарал чагӀазде. Щуго жо бугила. Гьеб щуго жоялдалъун нуж балагьалде кканани, ай, щуго жо нужеца гьабунани, гьеб нужелъ тӀибитӀанани, дицани Аллагьасда гьарула гьелдаса нуж цӀуна абун. Абулеб буго аварагас, тӀоцебесеб: «لم تظهر الفاحشة في قوم قط». Къавмалда жаниб тӀибитӀичӀо къабихӀаб гӀамал, ай, гьелъул магӀна зина. Гьаб бакӀалда аварагас абулеб гьечӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бусурбаби гурел абун. Кинаб батаниги къавм. Къавмалда жаниб тӀибитӀичӀо гьеб къабихӀаб пиша зина, «إلا فشا فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا». Гьеб къавмалда гьоркьоб тӀибитӀун гурого тӀагӀун унти. Ва Гьезда гьоркьоб тӀибитӀун гурого гьеб къавмалъулъ унти, церехунси жодор умумузда лъалел рукӀинчӀел. Нилъеца гьаб бакӀалда бицинаро гьеб СПИД жиб зина сабаблъун тӀибитӀулеб. Гьеб нилъеда лъала. Нилъеца гьаб бакӀалда бицина гьаб ахираб заманалъ нилъеда бихьараб ковид унти, коронавирус. Нилъеца абулеб буго, добасан лъицалев ва тӀибитӀ искусственный къагӀидаялъ гьеб тӀибитӀизабун бугилла. БукӀаха. Кин гьабун букӀа бокьани, естественный къагӀидаялъ кин бачӀани бачӀараб бата, гъода нахъа Аллагь вугелъулха. Аллагьасда лъачӀого, Аллагьасда бихьичӀого, Аллагьасда бокьичӀого лъугьараб гуро щибго. Нилъеда рагӀун букӀанищ коронавирус? Нилъер умумузулъ букӀанищ гьеб унти, яги СПИД букӀанищ? Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинабгӀаги къавмалда жаниб гьеб зина тӀибитӀараб мехалъ, жодор умумузулъ цӀаргицин букӀинчӀел унтаби тӀиритӀизе руго абун. Жакъа къоялъ хӀакъикъаталда дуниялалда тӀад зина тӀибитӀун гуребги, цо дагьал саназги цебехун букӀинчӀеб жо открытый къагӀидаялъ рагьун, гӀадатияб кино. Чияс цо дагьабниги черхалъе рахӀат щвезалъун балагьулеб кино, гьеб бакӀалдагицин нилъеда бихьулеб бугоха зина кин тӀибитӀун бугебали. Гьедин тӀибитӀараб мехалъ, жеги гьаб коронавирусги гьалда хадуб цоги-цоги унтабиги тӀибитӀизе рес руго. КӀиабилеб, ризкъи нукъсан гьабулеб жо. Гьеб ккола гьабгиха нахъоги, батӀалъи гьечӀо бусурбаби, бусурбаби гурел кин ратананиги чагӀи, бича-хисиялъулъ цӀадирабазда аскӀоб хиянатлъи гьаби. Аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين». Борцунеб цӀалелъулъ цӀадирабазда аскӀоб жодоца нукъсанлъи гьабичӀо, хиянат гьабичӀо, Аллагьас гьезде тӀаде тӀамун гурого бакъ цӀад бангутӀи. Бакъ байги цӀад бангутӀиги. Хадуб абулеб буго аварагас: «وشدة المؤونة». Гьаб шиддатул маунат абулеб жо жакъа нилъер мацӀалда абуна, нуж лъикӀ пикру гьабе алъул, аб ккола рост цен, багьаби рахи тӀаде. Жакъа дуниялда бугеб хӀал хал гьабе нужеца. Цо балагьараб мехалъ, лъагӀелазул гӀасрабазе гӀурал руго нахратилал гьаб тӀабигӀаталъ Аллагьас лъун. Амма гьединги бугеб хӀалалъ, босизе кӀолареб хӀал, хасго гьалал ахирисел моцӀизе жаниб, цоцазе санкцияби лъун, тӀолабго дуниял нилъер гьаниб цохӀо гуро гьаб бугеб, киса-кибго буго гьаб дуниялда тӀадго. Жакъа нилъехъ определённый цо къайи-цӀа батанани, дозухъ батӀияб буго. Кутакалда багьа бахун буго. Гьаб жоялда нилъеца пикри гьабизе ккеларищ гьаб жо кисан бачӀараб? «وشدة المؤونة», гьеб багьаби рахизе ругел абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, «وجور السلطان عليهم». Гьединго тӀад вугев султӀанас зулму гьабизе буго халкъалда. Валлагьи, гьеб жо жакъа гӀадилав хӀаким тӀад вугев ватулеб бакӀ бице чан батулебали дуниялда тӀад. Зулму гьечӀеб бакӀ чан бугеб къанагӀатги дуниялда тӀад. Ратила гьел, гьечӀин абун дагӀба балеб гуро, но гӀемерисел борцунаха хӀукму. Гьаб киналъего гӀилла гӀадан вуго. Просто гьадинго гьечӀеб бакӀасан баккараб жо гуро гьаб. Унтаби тӀиритӀиги, цинги гьал багьаби тӀаде рахинги, гӀадамазда хӀакимзабаз зулму гьабиги, гьаб жо буго инсанасул гӀамалалъ тӀаде цӀараб балагь, бачараб балагь буго абула гьелда. Гьанже хадуб лъабабилеб, инсанасе ризкъи нахъчӀвалеб, мискинлъиялде, пакъирлъиялде инсан цӀалеб жо буго. Гьабни хас гьабун бусурбабазеги буго гьаб. ХӀукму къотӀи дуниялалда тӀад Аллагьас бихьизараб гуреб нухдаса. Къуръан буго, хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цин Къуръан-хӀадисалда борцараб буго, ижмагӀ гӀалимзабазул буго, гьебги добегӀан тун, гӀадамаз жидеда маслихӀат бихьараб къагӀидаялъ, гьелда бокьани цӀар лъе гӀадат, гьелда бокьани бокьараб цӀар лъе, жинда маслихӀат бугеб къагӀидаялъ, жиндиде бигьаялъун бугеб къагӀидаялъ хӀукму къотӀи. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله». Гьез хвезабичӀо Аллагьасулги Аллагьасул Расуласулги къотӀи. Ай, нилъ рижун ругелъулха бусурбабилъун, бусурбабаз къотӀизе ккола хӀукму Къуръан-хӀадисалда. Исламалда рекъон, шаргӀалда рекъон къотӀизе ккола хӀукму. Гьеб хӀукму, гьеб къотӀи хвезабичӀо гьез. Аварагас абулеб буго: «إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم». ТӀаде тӀамун гурого Аллагьас эзде къватӀисан тушман. Хадуги гӀенекке: «فأخذوا بعض ما في أيديهم». Цинги Аллагьас гьезда кодоб бугеб буголъи, бечелъи эз нахъе босизе буго къватӀисан рачӀарал тушбабаз. Гьаб жоялъ нилъеда щиб жо щвезабулеб буго ракӀалде? Ахирал саназ къокъидго дуниялалда тӀад бокьани цветная революция абегъулда, бокьани арабская весна абегъулда, гӀемерисеб мехалъ бусурбаби ругебщинаб бакӀалда рагъ лъугьана. Рагъги гьабун, кӀиго-лъабго соналъ лъугӀун элда хутӀичӀо. Уже халатал саназ жаниб буго гражданская война. Аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, бусурбабаз жодоца хӀукму къотӀичӀеб мехалъ, жодор шаригӀалъул гуреб, шаригӀалъул нухда хӀукму къотӀичӀеб мехалъ, тӀаде тӀамула къватӀисан тушман. Гьеб жо жакъад мисаллъун босанани, санал хал гьабун, ГӀиракъ, Сирия, Ливия, Тунис, хадубцинги хӀалбихьараб доба Турциялда. Гьеб жо гьадинго лъугьараб жо гуро, диналъул вацал, гьеб. Гьелда нахъа буго хӀакъикъаталда гӀайиб инсанасул. Гьанже абунаха гьанив аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀаде тушманги тӀамана къватӀисан. Гьев къватӀисан вачӀарав тушманас эзда кодоб бугеб буголъиги нахъе босана. Жакъад къоялъ дагьаб церегӀан саназ нух букӀана хӀежалде гъоркьан ракьалдаса. Дурасан хьвадарал чагӀазда, ГӀиракъалдасан, Сириялдасан хьвадарал чагӀазда лъала, хасго ГӀиракъалъул чагӀазул бечелъи, унго-унгояб бечелъи гьаб нилъер заманалъ жинда абулеб чёрное золото. Гьеб нефть нахъе босанаха дозха, къватӀисан вачӀарав чияс. Гьез гьеб жакъад къоялъ уже нижедаго доб мехалъ босулеб батун букӀана талонах. Амма тӀоцересел саназ дица гьаб цо бакӀалдаги бицун букӀана. Цинги жакъад гьаб бицунеб буго, гьаб камералдасан киназул рагӀизе букӀине, лъазе букӀине хӀакъикъат сундулъ бугебали. Нижеца 1 долларалъе тӀолеб букӀана 200 литра. Амма гьеб ГӀиракъалъул агьлуялъул, гьединго цинги Сириялъул агьлуялъулги букӀанха хьвада-чӀвади, бусурбабазда релълъараб букӀинчӀо гьеб. Гьенив вукӀарав нилъехъа хӀалтӀухъан бакълъухъа МухӀаммад ХӀамзаевас, дова хӀалтӀулев вукӀарав посольствоялда, гьес нижеда абуна, жиндие гьаб ГӀиракъалда шофёрлъун кквезе щвечӀила как балев чи абун. Гьелде ккун букӀана гьезул иш. Гьеб мехалъ Аллагьас гьадин тӀаде тӀамичӀого рес букӀунаро. Ва хадубги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما نقض قوم العهد قط إلا كان القتل بينهم». Гьеб къавмалъ къотӀи хвезабичӀо. Жудуца гӀумру тӀамизе кколеб къагӀида исламалда рекъон, диналда рекъон, Къуръан-хӀадисалда рекъон гьединаб къотӀи эз хвезабичӀо, гьезда гьоркьоб рагъ тӀибитӀун гурого. ТӀибитӀанаха рагъ. Гьалеха аварагас абун букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже хадуб Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم». Дуца абе, Аллагьасда хӀал кӀола, жинца гьезде тӀамизе тӀаде балагь, бокьани зодисан, бокьани ракьалдасан, ракь тӀун ин гӀадин батананиги, ракь багъари землетрясение ккун гӀадин батананиги, أو يلبسكم شيعا, яги гьезда гьоркьор журазарун къокъаби, гьезда гьоркьор раккизарун къокъаби цоцазул пикру данде кколареб. Сирия, суннитал, шигӀитал. Хал гьабе цо абулеб бугеб куц Къуръаналъ. Гьезда гьоркьор раккизарего цоцазул пикру данде кколарел къокъаби. Гьанже хадуб: «ويذيق بعضهم بأس بعض». Ва цоцал, цоцазе тӀадеги тӀамун, гьезда гьоркьоб Аллагьас рагъ тӀибитӀизабизе бугила. Щибизе гъоб гьабулеб? Аллагьас абулеб хадуб: «انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون». Мун балагьейила, Аллагьас жиндир къудрат хӀалкӀолъи кин бихьизабулебали. Бусурбаби рукӀана, цо Аллагь вугев, цо авараг вугев, гӀемерисеб жо релълъараб бугеб, амма жал Аллагьасе гӀасилъараб мехалъ, жал Аллагьасе мутӀигӀлъи жидеца тараб заманалъ, кӀидаги рикьун яги лъабидаги чанго къокъабазеги бикьизеги гьабун, Аллагьас гъол цоцалъ рагъизе тӀамуна, Аллагьас бихьизабуна жиндир хӀалкӀолъи. Щибизе? «لعلهم يفقهون». Гьезда гьеб мехалъниги бичӀчӀизе букӀине, кантӀизе рукӀине. Жал мекъаб батӀулаб нухда рукӀине. Гьеб мехалъги гьезда бичӀчӀулеб батананиха. Гьеб буго, диналъул вацал, хӀакъикъат. Гьаб дуниялда лъугьунеб жо просто гьадинго букӀунаро лъугьунеб щибнигӀаги жо. Цинги гьаб бициналъул мурад тӀоцебесеб иргаялда нилъеца дарс босизе. Жакъа нилъеда аскӀобги гӀемерал батӀи-батӀиял нухал, къагӀидаби руго хӀалтӀизарулел, нилъ рикьизаризе, Дагъистаналъул халкъалда питна багъаризабизе. Нилъеда гьеб хӀукуматазда букӀанщинаб бихьана, гьезул диникълъиги бихьана, гьезул гӀалимзаби цойда рачӀинчӀеб мехалъ ккараб рагъиги бихьана. Гьаб жо нилъее гӀезе ккола дарслъун киназего. ХӀадисалда аварагас абулеб хӀадис гуро, гьаб буго имам Муслимица радияллагьу гӀангьу бицараб, Ибну МасгӀуди радияллагьу гӀангьу рагӀаби: «والسعيد من وعظ بغيره». ТалихӀ бугев чи вугила, жинца дарс босарав, жинца вагӀза босарав, цогидав чиясул гъалатӀалъухъ балагьун. Нилъер бичӀчӀулеб мацӀалда абуни, кто учится на чужих ошибках буго алъул магӀна. Нилъее гьадалго щинаб бусурбабазул хӀукуматал гӀунги тӀокӀаб мисал буго. ЖакъалъизегӀан Аллагьасги нилъ цӀунун тана, хадубехунги цӀунун телин хьулги буго, цӀуниялъе, хутӀиялъеги гӀиллалъун нилъеда бихьула, нилъер Дагъистаналда халкъ цевехъанасухъ гӀенеккулеб букӀин, цевехъанасда хадув унеб букӀин. والحمد لله رب العالمين. Гьанже, диналъул вацал, нилъ къасиги бицун букӀана гьаб, жакъа дуниялалъ лъикӀаб гуреб хӀал буго хӀакъикъаталда. Нилъеда бичӀчӀулеб жо цо батани бичӀчӀулареб 10-ги жеги цӀикӀкӀунги буго. Эл, нилъеда гӀадин гурого, нилъер церехъабазда гъозул дальновидность, бокьарав чиясул гӀумрудул хӀалбихьиги бугев, хасго гъодинал муфти гӀадинал чагӀазул гъозул, гъозда хехго бичӀчӀула обстановка, гъозул дальновидность цӀикӀкӀараб букӀуна нилъедасаги. Гьез тӀадкъан буго щинаб къоялъ хатму гьабизе. Конечно, гъуре мадрасалдаги ун, цинги росабалъа чагӀиги ракӀарун гьеб захӀмалъизе буго. Гьелъ пикру ккана гьеб хатму гьабизе гьаниб росулъ, нилъер гьаниб ругъелда росулъ. Гьебги гьабизе буго боголил какги бан хадуб. Гъуре рачӀинзе санагӀалъи кколарел рукӀарал чагӀазе гьанже санагӀалъи щун буго, гӀагарда буго, аскӀоб буго. Цинги нечолел рукӀун ратанани, гьанже нечезе гьечӀо, нилъерго жамагӀат буго, бичӀчӀизабила, хатму гьабулеб къагӀида малъила. Цинги гьари буго гьеб бакӀалде рачӀа хатмуялде. Боголил как барабго, хъащтӀан гьеб хатму гьабизе буго. Ва гьелдаго цадахъ гьари бугоха, цӀикӀкӀун чи вачӀанагӀан бигьалъизеги буго гъоб, заманги дагь инзе буго. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.